Dengan hati pedih serta langkah letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah lagi. Nah, kompak sampèyan. Mon lakèna sampèyan nèka abinè polè, sè sala bânnè lakèna. Sampèyan. Tang kacèr, Bu, rèng lakèyan, dè. Ya. Nih, yo, tang lakè, rèng lakè. Rèng lakè nèka mon è roma la èpakennyang, è lowar makè èberri' dhâ'ârân, ta' kèra dhâ'âr. Kalau di rumah sudah kenyang, kenyang dari rumah, keluar makè èberri'na jhuko' sapè ko' ajâm, ta' kèra endâ', bhender. Kèng mon è roma èpalapar, kalowar orè' saarèyan, yu. Bhender, bhender, Kè? Ajâ bhender, è, ko'. Mangkana ta' langkong layani dengan pelayanan terbaik, full service, sè lakè jhâ' pas sampè' mènta, angka'aghi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit-taqwa. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, guru kita bersama yang hadir pada kesempatan siang hari ini, yang mulia Kiai Haji Doktor Muhammad Darwis, M.Pd.I., dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Ajunan sè molja Kiai Haji Saifullah Baghdad, ajunan Kiai Haji Hannan, bân sadhâjâ para kiyaè, para ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun tidak saya sebut secara rinci, sedikit pun tidak mengurangi takzim dan hormat kepada seluruh para kiai yang telah hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran Ibu Nyai, Ibu Nyai Hajjah Doktor Uji Asia, juga yang mulia Ibu Nyai Hajjah Hafsah Abdul Halim, Ibu Nyai Hajjah Musdalifah, Ibu Nyai Hajjah Eni Yusmiati, dan seluruh jajaran ibu-ibu nyai yang hadir, juga nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ dâ' asma ajunan, namun dâ' sadhâjâ tanpa terkecuali dan seluruh ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, rèsè'èng dhâddhi ojhân. Jhân terros. Terros ta' napa ghi? Umpama ojhânna sampè' maghrib, empèyan siap neng-enneng sampè' maghrib? Saè ta' osa bhâjâng asar, ghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir apolong alèngghi asareng dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga Harlah Muslimat NU yang ke-79. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan tidak hanya disatukan, tidak hanya dipertemukan di dunia, tetapi kita disatupadukan kembali di akhirat dalam keadaan mendapat ridha Allah. Amin, Allahumma. Dan insya Allah, siapa yang berkumpul di dunia ini, nanti kita akan tetap berkumpul di akhirat. Amin. Kita satu komando, kita satu rombongan. Nanti yang menjadi drivernya Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Nanti dipimpin kondekturnya oleh Kiai Hasyim Asy'ari juga, Kiai Haji As'ad Samsul Arifin. Amin. Sadhâjâ sè hadir nèka budiyân dhâddhi panompangnga kabbhi. Allah yang menyatakan, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Nanti masuk surga itu tidak personal, lo' bi' kadhibi', maso' sowarghâ nèka abong-rombong. Mon èpanggil ghântong sèttong makè 8 taon ta' kèra marè. Matanggi, Bu' Fatimah maju. Bilâ sè marè, nanti itu langsung Muslimat NU Lumajang maju, maju kabbhi. Amin. Jadi yang namanya muslimat di Lumajang masuk surga semua. Padahal lo' toman entar karo mellè saragam. Lo' pa-apa. Sè penting la hadir, sè penting ghulâ bân ajunan mon tempona sempat entar. Insyaallah, budiyân maso' sowarghâ, sè laèn maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Ini siapa yang menyatakan? Yang menyatakan ini namanya Asy-Syaikh Syihabuddin Al-Qulyubi. Dalam satu kitab, nama kitabnya An-Nawadir. Jangankan kita sampai satu jalsah, satu majlis along-polong toju', kèng bâdâ parasaan senneng dâ' ka sèttong orèng sè fardhu ka Allah, ghulâ bân ajunan budiyân bhâkal èpapolong è akhèrat. Amin, Allahumma. Tadi terkait masalah keorganisasian juga ke-NU-an, marè èdhâr-ghâlâdhâr kabbhi, pon. Dan ghulâ mangkèn abahasa masalah Isra Mi'raj, ma'lè padâ ècapo', ghi. Bapak Ibu hadirin dan ibu-ibu muslimat yang saya muliakan. Nu'un sapora Kiai Darwis tadi, kata Kiai Darwis adâ' ènte' 2 taon ta' mèlo jadwal, jâ' pon. Tapè mon muslimat, mè' bisa mèlo jadwal, ghi' akadhi dhâbuna Kiai Darwis tadi, kalau Kiai Darwis diundang muslimat pasti bisa karena seperti diundang oleh ibu kandung. Sama seperti saya, kalau muslimat dan fatayat yang ngundang saya pasti bisa, karena saya seperti diundang oleh calon istri. Mon sè muslimat jhâ' kora kopa', mon omor 30 ka attas neng-enneng dhigghâl. Sapora, sapora. Makanya nanti Kiai Darwis kalau ngundang ghulâ nèka bâktona mèpèt terro bisa nyarè janda, ghulâ langsung bisa. Dhigghâl. Jhâ' mon èbi' bocoran, hahe-hahe rèya. Oh, pakai bahasa. Oh, gak ngerti bahasa Madura? Oke, gak apa-apa, saya campur. Jadi nanti saya pidatonya pakai bahasa sesibak-sesibak. Jadi, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada dua manusia yang menghadap Allah dalam keadaan hidup. Satu, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ada ulama sufi namanya Asy-Syaikh Ibrahim ibn Adham. Dua manusia ini diberikan keistimewaan oleh Allah. Dalam keadaan hidup, sudah diberi kesempatan untuk menghadap Allah Subhanahu. Satu Nabi Muhammad, yang kedua Asy-Syaikh Ibrahim ibn Adham. Cuman, Asy-Syaikh Ibrahim ibn Adham ini menghadap Allah ruhan. Ruhnya saja yang menghadap. Jasadnya sholat sunnah, ruhnya diangkat oleh Allah menghadap Allah dalam keadaan hidup. Sementara Nabi Muhammad ini, kalau akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalau akidahnya orang-orang NU, Nabi Muhammad menghadap Allah itu ruhan wa jasadan wa sandalan. Loh, NU seperti ini. Jadi Nabi Muhammad itu menghadap Allah, ruhnya menghadap, jasadnya menghadap, bahkan sandal yang dikenakan Nabi Muhammad itu dibawa menghadap Allah Subhanahu. Ini istimewanya Nabi Muhammad. Nabi Musa itu pernah diberi firman, diberi wahyu oleh Allah secara langsung. "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah pernah dawuh langsung kepada Nabi Musa. Nabi Musanya ada di Gunung Sinai, fi Turi Sina. Namun karena Allah mau berbicara langsung kepada Nabi Musa, sandalnya Nabi Musa disuruh lepas. "Fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Musa, lepaskan sandalmu. Kau berada di tempat yang suci. Allah ingin berbicara langsung kepada Nabi Musa, sandalnya disuruh lepas. Nabi Muhammad menghadap Allah secara langsung, itu bukan di bumi, bahkan sampai ke mustawa. Sandal yang digunakan Nabi Muhammad tetap dibawa menghadap Allah. Ini merupakan salah satu keistimewaan. Makanya kata ulama, siapa yang menyimpan foto sandal Nabi Muhammad, terompah Nabi Muhammad, disimpan di rumah kita, rumah kita akan dijaga oleh Allah. Bi barakati na'lihi sallallahu alaihi wasallam, dengan barokah gambar sandalnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau rumah itu, di dalam rumah ada gambar sandal Nabi Muhammad, satu, maling tidak akan masuk rumah tersebut. asal pintunya dikunci. Ya, ini usaha zahir, Ibu. Usaha batin tadi itu. Jadi ada usaha zahir, ada usaha batin. Makè masang ghâmbhâr sennal mon è bârbâr. Jelas, jelas. Seperti apa gambar terompah Nabi? Nanti sampeyan pulang dari sini silahkan buka Google. Terompah Nabi nanti keluar. Apa? Wah, dhâddhi nyangghu. Èngghi. Iyâ, beneran. Jadi sampeyan silakan buka di Google saja nanti ya. Sampeyan kalau ingin asli, terompah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti sampeyan dibuka sendiri. Kaulâ nèka cuma sebagai pengantar. Ini kan kalau NU ini kan percaya barokah toh, betul? Makanya kita beda yang NU, yang muslimah dengan yang di luar. Satu, kita itu percaya adanya barokah. Yang kedua, Isra Mi'raj ini kalau di luar NU itu dijadikan dalil bahwa Allah ada di atas. Makanya Nabi Muhammad itu naik ke atas lalu ketemu Allah. Sementara kita yang NU ini, Isra Mi'raj, Nabi Muhammad bertemu Allah di atas, itu bukan menunjukkan Allah di atas. Karena bagi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita yang NU, kita yang muslimat, kita yang fatayat, Allah tidak ada di atas. Kenapa kok Allah tidak ada di atas? Kalau Allah ada di atas, berarti Allah itu butuh tempat. Kalau Allah butuh tempat, berarti Allah itu dhaif, lemah, masih butuh kepada makhluk. Yang pertama. Yang kedua, Allah itu punya sifat mukhalafatu lil hawadisi, tidak sama dengan yang baru. Kalau Allah butuh tempat, berarti Allah sama dengan makhluknya, sama-sama butuh tempat. Dan yang ketiga, kalau Allah ada di atas, berarti tempat itu kan baru dibuat, betul? Tempat itu kan makhluk. Kalau Allah ada di atas, sebelum Allah menciptakan atas, ada di manakah Allah? Sampai sekarang belum bisa dijawab. Makanya, terkait apapun yang berkaitan dengan Allah, kata ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, "Nufawwidu ilallah kullama yata'allaqu bih." Setiap apa yang berkaitan dengan Allah, kita pasrahkan kepada Allah. Kita dibatasi oleh hadis, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah." Kalau mau berpikir ciptaan Allah, jangan berpikir yang berkaitan dengan Allah. Bagaimana mungkin Allah yang tanpa batas mau kita masukkan ke akal kita yang akal kita punya batas? Bagaimana kita bisa memikirkan tentang Allah, memikirkan ciptaan Allah? Kita tidak mampu. Cabbhi, Bu, cabe. Cabe itu yang pedas kulitnya apa bijinya? Bijinya. Nanti sampeyan testimoni pulang dari sini, ambil bijinya, buang kulitnya. Kocèk. Mon peddhis, ghulâ tapok. Kor ten-ghânten. Ayo cabbhi sè peddhis, kolè'èng napa bighina? Oh, kolè'èng. Marè sampèyan buwâng bighina, kolè'èng kocèk. Bingung, kan? Ghulâ toman ètanya'aghi bi' na'-kana', "Lalu cabe itu yang pedas itu apanya?" Tèmbhâng kalèro, jhâ' sa'-kasa', kana', cabbhi jhâ' sè peddhis colo'o. Nah, itu aman. Kalau yang pedas culutnya itu aman. Bâi jâwâb cabbhina kolè'èng lopot, bighina lopot. Sè peddhis apana? Nah, ta' andi' sè ècapo'. Colo'o èko. Mon mèkkèr cabbhi bhâi ta' bisa, mè' mèkkèr Allah ghulâ bân ajunan. Lu mikir cabe aja kita gak bisa. Loh, ini pohon kepala ini. Coba pohon kelapa itu. Ada berapa lapis kulit kelapa itu? Seppet, kalonthongan, nyèyor, bathok. Ya, pokok jhuwâ la. È dâlem bisa bâdâ aèng. Sèra sè masangè aèng ghâdhâ? Nah, ya, mèkkèr Allah, jhâ' mèkkèr nyèyor bâ' ta' dâpa'. Betul? Makanya, kita itu harus diluruskan. Sekarang meskipun anak-anak NU biasanya sering upload status, "Semuanya saya serahkan sama yang di atas." Majâdhi' ini atas, ya. Lah, ini perlu diluruskan. Karena ini tidak cocok dan tidak sesuai dengan akidah Ahlus Sunnah wal... Benar, benar. Jadi, Isra itu tidak memberikan bukti. Tapi kenapa Nabi Muhammad naik ke atas lalu bertemu dengan Allah? Itu Nabi Muhammad yang di atas, bukan Allah. Jadi ketika Nabi Musa, ketika Allah bersabda, berfirman kepada Nabi Musa di Gunung Tursina, bukan Allah ada di Gunung Tursina. Yang ada di Tursina atau di Sinai itu adalah Nabi Musa. Contoh, orang Lumajang, "Saya ingin melihat lautan." Lalu, sampeyan kalau ingin melihat lautan, silahkan naik ke atas tower. Ketika naik ke atas tower, "Iya, saya melihat lautan." Apakah itu berarti lautan di atas tower? Yang di atas tower itu yang naik, lautan tetap pada tempatnya. Di manakah Allah? Allah berada pada zatnya yang kita dibatasi, kita tidak tahu bagaimana tentang Allah. Kita pasrahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu adalah thariqatul khalas, thariqatus salamah, firqatun najiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, kita tidak menyatakan Allah itu punya jasad, punya jisim, Allah tidak di atas. Yang berkaitan dengan Allah, kita pasrahkan kepada Allah, karena kita terlalu terbatas untuk bisa mengetahui tentang Allah. Jelas? Paham, nggih? Oleh karena itu, di Isra wal Mi'raj, pelajaran apa saja yang bisa kita ambil, dan inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan sore ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita. Pertama, setidak-tidaknya ada tiga pelajaran yang bisa kita ambil. Satu, dengan Isra wal Mi'raj kita memperkokoh keimanan. Dengan Isra wal Mi'raj kita memperkuat iman kita kepada Allah Subhanahu. Iman itu posisinya tidak sama. Ada imanul malaikah, ada imanul insan, imanul fatayat, imanul muslimat. Ada iman kelompoknya para nabi. Imanul anbiya, imanna malaikat, imanna para nabi, imanna kaulâ bân ajunan. Kalau imannya para malaikat, la yazidu wa la yanqus, tetap, ta' toman aobâ, ta' sajân tèngghi, ta' sajân malaikat. Ada imannya para nabi. Nabi itu yazidu wa la yanqus, imannya selalu naik, tidak pernah berkurang. Sementara kaulâ bân ajunan, yazidu wa yanqus, kadang naik, kadang turun, tergantung kondisi. Kalau lagi tidak punya uang, sholat duha. Wah. Jadi sholat duha itu diartikan sholat ekonomi berarti. Kalau lagi punya masalah, samalem Allah èkadhibi'i. Betul? Kan berubah-ubah kita itu. Makanya kadang-kadang kita diberi musibah oleh Allah. Kita diberi sakit. Kenapa kok diberi sakit? Kalau tidak diberi sakit, kita imannya tidak semakin bertambah. Èteppa'è sakè' ghighi, samalem ta' ambu sakalè. Allah, Allah, Allah. Hah? Nggih, Allah. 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 Jangan melihat, "Ih, seperti istri saya. Saya disuruh meraba." Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ bân sampèyan iman kan, mon kadhung muslimatan nèko kaulâ bân sampèyan istighosah. Ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pulpènna malaèkat tèghâ ngalto. Santa' ghâllu. Molè sandellè porobbhân sè ghântengan. Jadi terkadang aobâ itu iman kita. Lah, Isra itu salah satu fungsinya menambah keimanan. Jangankan kepada kita, pada saat Nabi Muhammad masih hidup, ketika Nabi Muhammad menceritakan, "Saya tadi malam Isra dan Mi'raj," ada orang-orang yang imannya setengah-setengah kembali kafir lagi, tidak percaya dengan peristiwa Isra wal. Akal mana yang mau menyatakan masuk akal? Akal mana yang menyatakan rasional? Ketika dari Makkatul Mukarramah ke Masjidil Aqsa Palestina, yang ada menyatakan bahwa dari Makkatul Mukarramah ke Masjidil Aqsa itu jaraknya 1.200 kilometer. 1.200. Ongghuwân, ongghuwân, mon lo' parcajâ okor dhibi'. Kaulâ ta' nyarè lako. Loh, 1.200 kilo itu kalau pakai pesawat Arabia Airlines, itu 2 jam perjalanan pesawat. Kalau pakai mobil dengan istirahatnya bisa 4 hari. Kalau pakai sepeda motor, itu bisa 2 minggu. Mon ngangghuy sepeda engkal, sabulân 2 arè. Mon adhârât, 8 bulân satengnga. Mon aghersot, matè. Ojo ditakonè kabeh, Bu. Polè salaènna ghellâ', la ghellâ' dâ' iyâ. Makè ta' ngartè, kak, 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 dâggi' ta'. Molè tanya'aghi apa ghellâ' ro. Saya kalau disuruh pakai bahasa Jawa, mendingan pulang aja. Mau saya beli sandal di Surabaya, ditertawakan sama penjualnya. Ketika saya tanya, "Mas, iki beropo?" Lah, enggak, sebenarnya ada yang agak sama antara bahasa Jawa dengan Madura itu, ada yang sama. Seperti dahar, itu Madura dhe'er. Tapi ada yang sangat jauh sekali. Alon, Cak. Jawa alon, Cak, itu pelan. Madura mon alon, Cak, jadi iya. Makanya kalau orang Jawa menikah sama Madura asli, sè Jhâbâ ta' ngartè ca' Madura, sè Madura gak ngerti bahasa Jawa, kiamat malem pertama nanti. Sè mantan lakè'èng dari Jawa, sè binè' Madura. Malam pertama sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Dik, cekkel, Dik." HP maksudnya, disuruh cekkel. HP. Loh. Hahu, hahu. Lah enggak sih. Nek jârèya wong lanang, "Dik, cekkel, no, cekkel, cekkel." HP-na soro cekkel. Madura mon cekkel dinna' rèya. Jhâ' ka Madura soro cekkel, mandelling sè lakè' cekkel. Lah, orang Madura kalau nikah awal-awal itu tidak punya mauan, tidak ingin punya anak, itu kan maso' KB ca'na rèng Madura. Maso' KB. Jadi, mon terro ta' andi' ana', maso'. Oh, sè binè' ngoca' sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Iyâ, Dik, maso' KB." Ca' kopa'. Lah, Madura mon terro ta' andi' ana' maso' KB istilahna. Itu istilah Madura. Tapi kan maso' KB Madura ta' andi' ghibâ ka Jhâbâ. Pas Jhâbâ soro maso' KB, ya. Makanya Nabi Muhammad pernah menyatakan, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Orang yang mengerti bahasa suatu kaum akan selamat dari tipu dayanya. Tapi alhamdulillah, meskipun kita beda suku, beda bahasa, kita disatukan oleh bahasa Indo. Kalau sudah berjamaah seperti ini, kan tadi yadullah ma'al jamaah. Kalau sudah bersatu, insya Allah kita akan kuat meskipun kita tidak sama, betul? Jangan pernah mempermasalahkan perbedaan, karena perbedaan itu diciptakan bukan untuk menjadikan kita saling berjauhan, tetapi perbedaan dicipta agar kita saling melengkapi antara satu dengan yang lain. Itulah Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi satu tujuan. Lah, saya ini Madura asli, Bu. Mungkin yang Jawa nggak akan percaya, karena muka saya muka-muka Jakarta, sehingga meski Sè ngaè kabin juga kemarin. Loh, gak apa-apa, kita kan yang penting siap bersatu. Mon èsoro padâ, lah, Indonesia itu lebih dari 12.000 suku. Lain betisnya. Ngapa nyanyi kiyaè kok? Ngocol kok. Ada berarti ngonjhânga Holili kèng teppa' ka engko' nè. Malè ta' ojhân. Hero nyanyi India nè ta' ojhân. Kok mon nyanyi bânnè karo ojhân, tepor bân lap-kelep malè. Boh, setengah jam lah. Hai hoi, hai hoi. Ta' molèya, ya. Loh, sampèyan meskipun ngaji 2 jam, kalau gak sholat asar, ta' bu. What do you know, ta' bu? Kapan? Oh, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, akal mana yang menyatakan masuk akal? Perjalanan 1.200 kilo itu ditempuh hanya kira-kira sepertiga malam. Bahkan dalam Maulid Diba dinyatakan, Tsumma arduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib. Tsumma arduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Nabi Muhammad dikembalikan dari Arasy, kembali lagi ke kota Mekah. Tempat duduknya itu masih tetap hangat. Lah, manusia, kita itu kalau duduk di satu tempat, ketika kita bangunkan tempat duduk kita itu hangat. Nabi Muhammad dikembalikan dari Arasy, tempat duduk yang semula itu masih belum dingin, masih hangat, menunjukkan saking sebentar waktu perjalanan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, ketika berbicara tentang masalah Isra Mi'raj, satu, kita tidak bisa menggunakan logika, kita tidak bisa menggunakan akal, karena secara akal impossible. Maka yang kita gunakan adalah hati iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dengan memperingati Isra wal Mi'raj, itu menandakan bahwa kita, iman kita masih kuat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Kalau berbicara masalah aneh, kalau berbicara luar biasa, Isra wal Mi'raj itu bukan keanehan pertama. Dulu ada keanehan-keanehan yang Allah ciptakan kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Contoh, Nabi Adam. Coba, Nabi Adam itu siapa bapaknya? Bapak Nabi Adam siapa? Nabi Adam itu bin siapa? Kosong. Gak ada bapaknya. Loh, coba pikir bân akal, mon bâdâ orèng adâ' bapa'. Ibu Hawa itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. "Innal mar'ata khuliqat minad dila' al-mu'wajjah." Perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. "Fa idza tahaffatta tuqimaha kassartaha." Kalau mau diluruskan akan patah. Mangkana bâk rèpot rèng binè'. Bâtanggi. Ètorot paghundhâ iyâ. Mon èro-aro nangès. Makanya saya sering berpesan kepada kaum Adam, wahai para laki-laki, jangan pernah menyalahkan seorang wanita karena wanita itu tidak pernah salah. Nah, akopa' kan? Nèka bulâ lo' toman sala jâ akopa', padahal lo' toman bhender. Makanya wanita itu ngupload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala, agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki, agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki." Kayak beri caption, "Katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Nek kata kitab Ghamsul Basoir, laki-laki itu rusuknya hilang satu. Dijadikan istri sampean ini. Raghâ, Ka', tako' tello' sè èlang. Dhi' sampèyan tello' sè èlang, ya? Sè èlang. Allah. Èlang empa' rosok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, yang pertama, keimanan. Mudah-mudahan iman ini tetap dijaga oleh Allah sampai kita menghadap Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Dan ini merupakan bukti ketika masih ada peringatan Isra wal Mi'raj, ketika masih Isra Mi'raj disiarkan, berarti iman kita masih kokoh, karena tidak mungkin tanpa keimanan kita akan hadir kepada acara Isra Mi'raj yang di dalamnya Isra Mi'raj diceritakan hal-hal yang tidak masuk akal kecuali hati-hati yang mau menerima dengan keimanan. Mudah-mudahan iman ini dibawa mati, iman ini dibawa menghadap Allah. Mata ala husnil khatimah. Amin. Allahumma. Is, satu. Yang kedua, Isra Mi'raj itu, kalau pernyataan Al-Imam Al-Busairi, karena beliau ulama Mesir, Al-Busairi. Kalau ulama Mekah, Al-Busiri. Lumajang, Siri. Kata Al-Busairi, "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Ya Rabba bil Balligh. Saraita min haramin lailan ila haramin. Kau berjalan malam, ya Rasul, min haramin, dari Masjidil Haram, lailan, pada malam hari, ila haramin, ke haram yang lain. Haram apa yang dimaksud? Haram yang kedua adalah Masjidil Aqsa, Palestina. Coba, kata ulama, kenapa perjalanan ini dari masjid ke masjid, lalu dia naik? Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, ya Rabb. Balligh waghfir ya wasi'al. Nabi Muhammad itu pertama kali Isra. Isra itu berjalan di malam hari. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu namanya Isra. Sementara dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha dan Mustawa itu namanya Mi'raj. Jadi Isra dulu baru Mi'raj. Kenapa Nabi Muhammad tidak Mi'raj dulu lalu dia ke Masjidil Aqsa? Kenapa kok ke Masjidil Aqsa dulu lalu dia Mi'raj? Satu, kata ulama, menunjukkan betapa mulianya tempat yang bernama masjid. Makanya dulu saya ingat penceramah dari Lumajang ini, namanya Ki Sattar, Allahu yarham. Ki Sattar lambâ' nèka messen, "Torè ka masjid, torè ka masjid." Dinah makè ta' abhâjânga kor semma', pola po'-capo'è karempa' èlèkaè. Kenapa dari masjid ke masjid? Dari masjid ke masjid ini namanya garis horizontal. Nabi Muhammad ini melakukan perjalanan yang namanya alam nasut, manusia. Alam manusia ini, kata ulama, ini menunjukkan bahwa manusia itu kalau ingin selamat, perbaiki hubungan horizontal dulu, manusia sesama manusia. Kalau sesama manusia sudah baik, baru melakukan hubungan vertikal, yaitu naik kepada Allah Subhanahu. Sampè' ulama dâbu, "Haqqullah ala sabilil musamahah, wa haqqul adami ala sabilil musahah." Yang paling sulit itu hubungan dengan manusia. Kalau dengan Allah itu urusannya gampang. Mohon maaf, bukan untuk at-tasahul fid din, bukan untuk menggampang-gampangkan. Kita dosa sama Allah, kita bermaksiat kepada Allah, hadir ke majelis taklim, ngaji 1 jam, dosa kita sudah diampuni. Kèng mon sala ka tatangghâ, toman ca'-ngoca'è tatangghâ, napa-napa ollè ngajhi sajjhâm, makè ngènep molè lagghu ghi' lagghu ta' èsapora, ya. Jelas? Meskipun dahi kita gosong sujud kepada Allah, kèng mon bibir masakè' atèna tatangghâ, ghulâ bân ajunan pagghun maso' naraka. Mangkana jhâ'. Loh, kalau kita menemukan aib tetangga, sebelum kita menceritakan ke orang lain kan gatel rasanya bibir itu. Jhâ' makè malem, aghâr sè sèyang. Betul? Mohon maaf, mohon maaf. Saya ini mau bicara fakta. Ini kalau yang laki-laki biasanya kurang suka membicarakan aib orang lain, biasanya. Kèng mon Al-Mukarramah. Anapa, Yu? Mayu, soghi polana sè soghi. Ya, pelek jhâ' mitasi. Dinah, Yu. Jangan iri kepada orang kaya. Betul? Betul? Bâdâ pantun, saya menemukan pantun di Facebook, mellè mari, mellè raghi, èko. Mellè kadhungdhung, mellè pako. Jhâ' iri ka rèng soghi, polana tatangghâna tèdhung jhuwâ pagghuna lako. Betul? Ya, yang kaya jangan punya penyakit cerit. Wahai ibu-ibu yang cerit, Ngghi, medhit. Buntut kasir cap jahè mrèkè hètè. La gak boleh. Yang kaya jangan terlalu pamer. Kan nèserrè tatangghâna sè lo' bisa ngakan jhuko' ajâm rowa. La yang kaya "Alhamdulillah, guys, hari ini makan Kentucky." Jangan cuma dikirim gambarnya, kalau sampeyan kaya, ya kirim ayamnya ke tetangga. Apa-apa jangan diperlihatkan. Betul? Jadi yang dinamakan "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits", kalau punya nikmat itu sampeyan diberitahukan kepada orang. Memberitahukan nikmat itu bukan dengan, "Alhamdulillah, saya itu tidak pernah makan ikan gering." Tahu ikan gering sampeyan? Makè la matè pagghun mella', ro. Jangan cuma secara perkataan, buktikan. Mon sampeyan ngakana bânnya', bâdâ ko' ajâm, berri'i tatangghâ itu, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Yang kaya jangan terlalu pamer kalau tidak mau diberikan. Kan sekarang ada apa-apa kita cuma diperlihatkan fotonya. Bhârângnga ta' èbâghi, sakejjhâ'-sakejjhâ' pamer, sakejjhâ'-sakejjhâ' pamer. Betul? Jangan suka pamer di medsos, jangan. Ketika sampeyan itu punya makanan enak, pamer, itu hanya akan melukai perasaan tetangga yang tidak bisa makan. Kalau sampeyan lagi punya masalah, jangan pamer di medsos. Orèng bânnè nèser ka sampèyan, èsorak, her, tompes ya iku. Bayangan kau bercumbu dengan si dia, selalu menghantui. Sampèyan ngupload lagu itu di status, tatangghâna tao. Ah, berarti lakèna abinè polè. Dulan. Wanita mana pasti tak tahan apabila suami dujan ngakan. Jangan membuka aib keluarga di medsos. Apa kata Allah? "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Hanya kepada Allah saya adukan gendah resah yang saya alami. Kalau punya masalah, kita sholat malam, baca Al-Quran, kita mohon kepada Allah. Nanti Allah akan kasih solusi. Ta' osa ghâbây ro' dinna'. Ngghi. Ambuwi, Bu', ambuwi. Dengan hati pedih serta langkah letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah lagi. Mè' akompak sampèyan. Mon lakèna sampèyan nèka abinè polè, sè sala bânnè lakèna. Sampèyan. Tang kajâr, Bu', rè', lakèyan, rè'. Rè'. Nih, yo, tang lakè', rèng lakè'. Rèng lakè' nèka mon è roma la èpakennyang, è lowar makè èberri'i dhâ'ârân, ta' kèra dhâ'âr. Kalau di rumah sudah kenyang, kenyang dari rumah, kalowar makè èberri'ina jhuko' sapè ko' ajâm, ta' kèra endâ', bhender. Kèng mon è roma èpalapar, kalowar ro rè-sarèyan, yu. Bhender, bhender, Kè? Ajâ bhender, rè, ko'. Mangkana ta' langkong layani dengan pelayanan terbaik, full service, sè lakè' jhâ' pas sampè' mènta, angka'aghi. Nasi maksudnya. Nasi. Sè lakè' man-ngoman lesso. Bâri' marè. Lerres, Kèyaè. Palambiyan lesso ngantok kabâlâ, "Mas, aku capek, Mas." Ko' tèdungnga apa cangkakè thok-nyèthok dhibi'. Bâh, nasè maksoddhâ. Mas. Gak usah tersinggung. Siapa suruh ngundang saya? Kan bânnya' penceramah sè lem-kalem. Cè' lè temmo ko' makènè'-kènè' ghârrâ. Bâh, kandhâna ghârrâ maksoddhâ. Aduh, cè' pampenthongnga sakalè. Abu, ya Allah. Hati-hati lu, di luar banyak saingan, Bu. Sampèyan kèng negghu' tanangnga lakè, nè, kèng negghu' tanangnga lakè. Cuma pegang tangan suami. Loh, itu pahalanya apa kata ulama? "Tasaqatat dzunubuhuma min baini khilali asabi'ihima." Seorang istri yang memegang tangan suami, ini cuma pegang tangan loh. Maka dosanya berguguran bagaikan tetesan air dari jari jemari. Rèng binè' negghu' tanangnga lakè, dhusana sampèyan korpas. Korpas, Bu. Mangkana ma' lè bâdâ ghunana sè ngajhi, kèdhi' ka lakèna tanya'aghi, "Mayu, pola èpakorpasa, Ka'?" Hah? Oh, gak punya? Gak punya suami? Tulis 0823. Lah, enggak. Ini pengajian. Mohon maaf, saya bukan mau berbicara yang aneh-aneh. Ini pengajian. Dan ternyata ketika Nabi Muhammad di Mi'raj itu diperlihatkan neraka, paling banyak isinya perempuan. "Wa ma dzaka illa isyanihinna li azwajihinna." Kenapa kok perempuan banyak masuk neraka? Alasan terbanyak satu. Ampo ta' ghellem ka sè lakè'. Ampo lo' atoro' sè èsoro ka bârâ' ka tèmor. Èsoro maso' nyobbul kalowar. Èro aghentang napang. Loh, lah enggak ini pengajian, lah ini pengajian. Lah mon ta' beccè' kan lo' beccè' ya. Wahahaha. Lha sampèyan kèng nyèyom lakèna, yu, kèng nyèyom lakèna. Lah, seorang istri mencium suami itu seperti mencium hajar. Bânnè coma sè ngodâ, makè sè towa padâ. Mangkana molaè dâri kanto bâbinè' sarè bâ' lakè'. Mon la ètemmo cèthagghâ, pas prengnges. Pas niat, "Nawaitu nyèyom Hajar Aswad lillahi ta'ala." La pas tot-sorotot, Bâ. Apana polè bâ' lakè' celleng, asli cè' aswaddhâ jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka di Isra itu garisnya garis horizontal, baru vertikal. Kata ulama, perbaiki hablum minan nas, baru hablum minallah. Kita akan mudah untuk diraih. Karena meskipun kita ibadah kepada Allah itu istiqomah, kalau masih menyakiti hati tetangga, mengambil hak-hak tetangga, mengambil harta tetangga, kita tidak akan selamat. Namun, kita yang baik kepada tetangga, meskipun hubungan kita dengan Allah kurang baik, tetangga semua menyatakan, "Ini solihah, ini perempuan baik-baik." Kata tetangga, "Ini orang baik-baik." Meskipun hubungan dengan Allah kurang baik, apa kata Nabi? "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Kalau tetangga sudah menyatakan baik, maka Allah nanti akan menyatakan ini orang baik, meskipun hubungan dengan Allah kurang baik. "Antum syuhada'ullahi fil ard," kata Nabi Muhammad. Karena manusia-manusia, tetangga-tetangga inilah saksi-saksi kita di dunia. Dan kita tergantung persaksian tetangga kita. Makanya, jenazah sebelum berangkat ke kubur, itu dimintai persaksian tetangga terlebih dahulu, agar kita dicatat oleh Allah menjadi orang baik. Mudah-mudahan demikian adanya. Amin. Allahumma. Yang nomor tiga, pentingnya ibadah salat, sehingga tidak melalui malaikat Jibril, langsung disampaikan oleh Allah secara langsung. Jadi dengan Isra, kita memperkokoh keimanan. Yang kedua, kita ambil ibrah bahwa kita harus selalu berbuat baik kepada manusia. Dan yang nomor tiga, kita jaga ibadah yang namanya salat. Insya Allah, kalau tiga ini dijaga, iman dijaga, hubungan antar manusia dijaga, salat dijaga, sampèyan pasti masuk surganya Allah. Mudah-mudahan demikian adanya. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, mungkin ini yang bisa kami sampaikan. Sudah jam 4. Apa? India belum? Cand setari pular khusybu. Ah, hau, hau. Mbiyan niat ngajhi, niat iku orkes jenengan. Dua-duanya. Berarti niat. Pepe, pepe kalompang. Tapi kan yang Jawa gak ngerti. Ngerti? Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkelloni. Ngartè sè Jhâbâ, ya? Mboten ngertos? Nggak apa-apa, sè penting. Iki tanya nyai sama yang ngerti. Apa artinya jhâ' ghellem èkelloni, ya? Tapi insyaallah, mon nèka ghellem kabbhi, ta' ènggi, Bu'? Ghi' buru marè èbâlâi rowa. Ada ta' ghellem apa, ya? On, bermanfaat, ya. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Ada. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.